Mwaswera bwanji amalawi anzanga muzungulira dziko lapansi kumene tikupezeka mu siku la lero monganso date ikuti pa 21 July 2026 Fruit McDonald Phiri ndabwera lero kamba kakumvesedwa kamba kakuunikiridwa kamba kakupeza mayankho ena pa zomwe zayamba kuchitika pa dziko lapansi. Ndabwera ndi chenjezo, ndabwera ndi kuunikira, ndabwera ndi kuzunzula. Ndi nthawi zambiri zomwe ndimakhala chete koma ndikaona kuti pena pake zinthu izi anthu ambiri athawupita nazo kuchiwonongeko, ndimabwera kuunikira, kuzunzula komanso kulangiza. Lelo chizunzulo changa, chilangizo changa komanso kuunikira kwanga kukupita kwa maaktivist ena. Ndikufuna ndilankhule motere komanso kuziwisa mtundu wa dziko la Malawi kunena kuti tikati activist amene amazinena kuti ndi omenyera ufulu ndiye kuti ndi Malawi wina aliyense amene wathodwa. Kaya ndi wa muchipembezo, kaya ndi wa zandale, kaya ndi wa maudindo anji, ndiye kuti ngati pena pake pali vuto iye uja amazuka ndikuyamba kulankhula, kuchenjeza kapena kuzunzula pa zimene ndithu wazimva kunena kuti izizi zachitika kapena zimene waziona kuti izizi sizinachitike bwino. Ndi activist amazuka kulankhulira kunena kuti anthu aja amve chimene chili choyenerera kuti achimve. Izi ndizosalakwika pamene munthu wamuzuzula. Koma funso langa nali, timaziwa kuti pali zinthu zina zitakhala chimo zomwe timazuzulira pa public, zina sizingakhale chimo zomwe timazuzulira pa public. Pali zinthu zina activist mbali imodzi amafuna kumagwira ntchito ngati mbusa, kumamulolanso Mzimu Oyera azikhala pa iye ndi kumuunikira kumamuuza njira zoyeneka kuyenda kapena ma voice oyeneka kulankhula ndi ma voice osayenera kuwalankhula. Moziwisidwa ndi Mzimu Oyera, activist amafunanso asamire kwambiri pa Mulungu, chifukwa activist osasamira pa Mulungu uzapeza kuti iweyo ndiwe munthu amene ukuafunira anthu zabwino koma iweyo kapezeka ku Gahena, kumalankhulira anthu ngati zabwino koma iweyo ukupanga uchimo chifukwa chosamulola Mzimu Oyera kukhala pa iweyo. Kuunikira kweyamba kumene kukupita kwa maaktivist ndikonena kuti pamene tinapasidwa ntchito kaya ndi Mulungu yemweyo kuti tilankhule, kaya si Mulungu chifukwa ena mapasidwa ntchito ni Mulungu ena ndi Satana. Chabwino ntchito yomeneyo imene timagwira, pali zinthu zina zimene munthu umayeneka kuziunikira mu uzimu osati kuthupi monga ife maaktivist timachitira kuti china chilichonse ndi bwino kuchitulusa pa mbalambanda. Ndikutanthauza kuti chani? Maaktivist ochuluka timalandira ma information kuchokera kwa anthu ena, so anthu aja akatiuza pali maaktivist ena safufuza koma ena amafufuza kuti apeze kunena kuti kodi information ndalandirayi kodi ndiona kapena siona. So pali maaktivist ambiri amati akapasidwa information ya zinthu zina monga zikuchitikira kuderalo, ambiri safufuza, ambiri amangothamanga kunena kuti pali anthu ena kapena maaktivist ena akamamva uthenga ngati omwewu usanafike pa dziko lapansi, activist uja amafuna apange machawi cholinga chokuti azipasidwa ulemu, azilemekezedwa kapena aziziwika pa dziko lapansi kunena kuti activist ndiona chifukwa chokuti iyeyo ndi oyamba kulankhula pa audio kapena pa zinthu zomwe zachitika. Amafuna kutchuka, amafuna kukhala nambala 1 koma asanafufuze. Ndiye muzapeza kuti maaktivist ochuluka akupanga zinthu za longo pasogolo pache kumazapepesa kuti ayi amene anandipasa information iwo ayi ndithu anandinamiza. Bwanji iwe sunafufuze okhala activist. Maaktivist ena muziko lathu la Malawi, kaya mumakhala m'mayiko akunja kaya muli ku Malawi komweko, ambiri mwayamba kulowerera
za uzimu ndi za kuthupi. Ambiri mwayamba kuweruza koma simukuziziwa kuti mukuweruza osati mumusire Mulungu. Pali zinthu zina zikuyeneka kumusira Mulungu mwini, ndi chifukwa ndikulankhula kuti ma activist ena mukuyeneka muzipemphera komanso kumaziwa mawu a m'Baibulo kuti pazikhala zinthu zina zimayeneka kumusira Mulungu, osati information ina iliyonse imene mungayipeze. Koma ngati mukufuna kuti muthandize ngati inu activist, mukuyeneka kupeza manambala anthu kwa amene akupasani ma information iwo. Tapeza ni manambala awo kwa amene alakwisawo, mwalowere ku inbox, mwafunse, mwaunikire ku inbox osati pa public. Chifukwa chani? Mukapereka zinthuzi pa public ndiye mukhala ngati iniyo mwaweruziratu, pamene Mulungu akuziwa nkunena kuti uyu mawa akusintha ndipo asanamwalire amene apezeka kwa asintha. So iniyo mumweruziratu lero munthu uja, ndiye kuti pamene popo mwamene mwalandira chimo ndinu, popeza mwamuyalusa pa dziko lapansi pamene Mulungu samuyalusa munthu ayi. Mulungu amangomusiya munthu achite chifuniro chake, koma Mulungu amaphunzitsa mawu a Mulungu kuti amene sakuchita bwinoyo asinthe, alape machimo ndi kubweranso njira ya chiyero. Activist ena mwayamba kumalandira ma information a machechi mosiyanasiyana mu dziko la Malawi ngakhale kuno ku South Africa. Mapastors ena, azitumiki ena, mabishop ena amene ali mmipingo yaikuluikulu kukumabwera azibusa ena amene akumawapezanu ma activist. Tchimo loyamba lili kwa azibusa ena kapena azisogoleri ena mipingo amene akuwapeza ma activist. Inuyo mulape zimene mwayambazo ndi tchimo, mwayamba kuphatikiza zinthu za Mulungu kuyamba kuzipitisa kwa anthu akuthupi. Izizi ndi zolakwika. Choyambirira kulakwika koyamba ndi inuyo amipingo ena azibusa amene mukuwafikira ma activist kuti azikuulusira ni nkhani zosanaziwike kuti ndizoona kapena zaboza. Ma activist achangu akumaulusa nkhani kumanyoza azibusa ena kuti azibusa amenewo akuwapanga chipongwe azinzawo. Izi ndi zolakwika kwa inu azibusa amene mukuwapeza ma activist, chifukwa mbusa wina aliyense amene amaziwa mawu, iyeyo akapeza vuto amaziwa kuti ndi challenge, amene akuchitisa vutolo ndi Satana. Ndiye kuti mbusa wina aliyense kapena wa mpingo wina aliyense, kaya ndiwe mayi wa mvano, kaya ndiwe mbusa kumeneko, kaya ndiwe evangelist, kaya ndiwe mtumiki, kaya ndiwe prophet ku mpingo wakoko, ndiye kuti iweyo umayeneka kuyima pamaso pa Mulungu ndi kupemphera. Basi palibe kuti mbusa uzipita kwa anthu achikunja ndi kumakauze kuti ndiulusireni nkhani dziko lonse liziwe zimene akuchita awa. Tchimo loyamba lili pa inu amene mmatenga nkhani azibusa kapena anthu amene mwagweredwa vuto ndi kumauza anthu achikunja kuti anthu achikunja aziulusa pa dziko lonse lapansi. Zopangisa manyazi kwambiri. Mulungu akuwerengera tchimo pa zimene mwachita. Azibusa am'matchalichi ngati mwapeza vuto m'machechimo, azibusa anzanu sakukukondani, simukuyeneka kutenga nkhani kuwapasa anthu achikunja ndi kuyamba kukuulusirani nkhani kuti ifike pa dziko lonse lapansi. Cholinga chokuti ena ake azibusa ena amene akunyozani, kaya akunenani, kaya akuchitani chipongwe, cholinga chokuti ayaluke. Za Mulungu zikhale za Mulungu, za kuthupi zikhale za kuthupi. Mulape azibusa ochuluka amene mukumapeza ma activists muzalengezesa nkhani. Mulape machimo anu. Kuchokera mu siku la lero za Mulungu mafuna kumpasa Mulungu. Munasayina kuti muzapezana ndi mavuto kumpingo kwanuko kapena ku church kwanuko. Munalolera kunena kuti muzapezana ndi azibusa ena za kunyozani chifukwa cha chilungamo chimene mmatumikira. Chimene chimafunika hapa nchani? Pempherani. Monga inu abusa amene mmaziwa mawu, amene mmaziwa Bible, pempherani. Koma ngati mwakanika kupemphera Mulungu sakukuyankhani, inu ndi amene muli ndi vuto. Ndiye vuto lanulo ma activist sangalikwanise. Komano ma activist ena alandira mkwiyo kuchokera kwa Mulungu chifukwa chokuti akumatulusa zinthu za pa public pamene Mulungu sakuziona mmene ife tikuzionera ma activist. Musinthe inu amene mukupezana ndi mavuto ku mipingo ikuluikulu kaya ku makachisi. Anthu opemphera amene mupezana ndi mavuto, musazayerekenzenso kuwatenga uthenga wanu kumapasa ma activist kuti azikulengezani, cholinga chonena kuti muzayipisa azibusa anzanu, kunena kuti iwo akuzuzani, akudyerani ndalama, akuthamangisani, sakukulipirani izi ndizi. Zimene zozo ni mafuna ndikuuzeni kuti nzolakwika pamaso pa Mulungu. Musinthe kuchokera mu siku la lero. Fruit McDonald Phiri ndineso mtumiki amene ndafika mu siku la lero kufuna kulankhula ndi mtundu wa dziko la Malawi. Tizindikire kuti nthawi ino yatha tikuyeneka kulankhulana, kuzunzulana, kuunikirana kuti tikapulumutsidwe, popeza m'masiku awa ndi masiku omaliza. Ngati iwe uli mbusa uyembekezere kuti ku church kwakoko, kumpingo kwakoko, anthu akunyoza, azibusa anzako akunyoza,
uyembekezere kunyozeka amene ananyozekera Yesu. Iwenso ukuyeneka kuyenda mu chomwecho. Koma si ukuyeneka nkhondo ikumenya kuthupi, ukuyeneka kumenya mu uzimu. Muuze Yesu, pemphera kwa Mulungu. Mulungu ndakumana ndi vuto eri ku chechi, sindikulanda ndalama zanga, akundida, akundithamangisa, koma inu Mulungu ntchito yanu munandipasa ndinu, lolani kuti ntchito yanu ipitirire. Munthu ndi wolephera chifukwa iye akuyimisa ntchito yangayi, koma inu Mulungu simungayimise popeza munandipasa ndinu. Mulungu akuthekera pasogolo kukupasani mtendere kuposa mtendere umene muli nawo. Koma musatenge nkhani zanu, kandi zaboza, kandi zona, nkumazitenga kuti ma activist taachuleni abambo awa, taachuleni abusa awa, taayipiseni, kumene kulingati kuyipisa zimene zili zomunyasa Mulungu pa dziko lapansi pano, zimene zimuthokalowa nawo chozoku chionongeko. So musanakalowe ku chionongeko kapena ku gahena, mulape musinthe, siku lina musazachiteso chinthu ngati chimenechi. So ndikubwerano kwa inu ma activist amene mukulandira nkhani zina kuchokera ku mipingo ina kapena kwa azibusa ena kuti azayipisa azibusa ena, zimene zimusinthe. Mulibe upangiri kapena ngati mulibe mzimu ino wachi wachiziwiso pa moyo wanu, zimenezi ofunika musinthe. Ndizo munyasa komanso zomuyipira Mulungu. Simukuyeneka kutenga nkhani za azibusa kapena za mipingo ndikuyamba kuzika pa public. Inuyo ngati muli anthu anzeru kapena ngati muli ndi chauzimu, mukulephera bwanji before kuzika za Mulungu pa public kapena kwaika abusa eneke nkuyamba kuanyoza pa public, kuyamba kunyoza mipingo ina pa public? Ndi chifukwa chani osafufuza manambala anthu okuti mwayimbire kuti inuyo muziwe kapena mupeze information kapena mpite komweko mukafufuze nokha kuti mukaziwe choona? Ma activist amene mukuchita izi zokhuzana ndi za Mulunguzi, Mulungu atakupasani nazo temberero zimene zizakanirani. Mulungu agwira nazo eka ntchito, popeza ntchitoyo ndi ya Mulungu, ntchitoyo si ya munthu. Ndiye musaphatikize zintchito za dziko lapansi ntchito za Mulungu kuziphatikiza. Za Mulungu amene amayankha ndi Mulungu basi, osati munthu. Chifukwa ife tinasankha kutumikira Mulungu mu mpingo mokuti tizazuzika, tizamenyedwa, tizanyozedwa, tizathamangisidwa ndi azibusa anzathu azatinyoza. Iyi ni ntchito imene tinavomereza. So ngati fezi kuti kanika ndi bwino tipemphere kuti Mulungu atiwombole, popeza ntchito yana tipasani Mulungu, si munthu ayi. Activist wina aliyense kuyambira lero mundimve ngati inuyo mumamva mawu, ngati inuyo mmaziwa mawu, ngati inuyo ntchito yanu mmansogoza Mulungu, mmatumikira kukhala activist muchona. Kuyambira lero musazalengeze nkhani ya mbusa wina aliyense kapena munthu msogoleri wa mpingo wina uliwonse kumamwika pa public before kukafufuza. Zimenezo ndiye kuti mukhala ngati mwaweruza pamene Mulungu anthu sakwaona chimozimozi. Mwina nkutheka anthu mukwaweruza wakapulumutsidwa, inuyo ma activist kukapita ku gahena. Mulape machimo anu. Izizi ndizo munyasa Mulungu kuchokera mu siku la lero. Musinthe za Mulungu zake za Mulungu, za Satana zake za Satana. Musalowerere muzinthu za nchechi za Mulungu, musalowerere zinthu za azibusa amene anasayina kuti iwo azapeza mavuto. Ndiyeno mukufuna akuti mavuto awo athe chifukwa chokuti inu mwalankhula kapena mwanyoza anthu ena ake, musakuziwa nkhani yoyenerera imene yachitika. Ndiye pali inunso azibusa amene munafika m'machechi mo ndi ma business anu kuti muzilemera, muzikhala ndi chuma. Mwina nkutheka munalowa mmenemo chifukwa choti mwina munapha anthu ena m'mipingomo, kapena munapanga zimankhwala, kapena munajoina satanic chifukwa muli azibusa mmenemomo. Ndiye mmafuna kuti anzanu amene aitanidwa azipita pansi. Nimafuna ndikuuzeni nkunena kuti chiwonongeko chimene mmafunira anzanu kuti awonongeke, inuyo ndi bwino mulape bwinobwino machimo anu, mukhazikike pa Mulungu. Zimenezo Mulungu sanakuitane, anakuitanani Mulungu kuti mupulumuse nkhosa zake zimene zikutayika, osati kuwapanga chipongwe azinzanu. Musinthenso inuyo azibusa amene anthu ena amakudandaulani mmakachisi mwanu. Mutumikirani muchona, imani muchona. Mukakumana ndi vuto, gwadani pansi, pempherani. Ni ntchito imene munasankha kuna kuti vuto na lililonse muzagwada ndi kupemphera, la inuyo kapena la anthu ena muzapemphera kuti mavuto o Mulungu ngati nkotheka amve, cholinga chokuti apunguke kapena achepe pano pa dziko lapansi. Kuzera kwa inu azibusa a Mulungu amene muli mipingo kapena si muli mipingo siyanasiyana, mmatumikira online mma social media ngati ine ndemwe. Mulungu amakukondani kwambiri. Tikonzekere nthawi ino yatha zomwe zikuchitika pa dziko lapansi pano. Zindikirani kuti machechi onse pa dziko lapansi aphatikizana ndi zandale, aphatikizana ndi zipani. Ndiye kuti inu ngati simuyima, ndiye kuti muzaphatikizana ndi zipani mapeto ake pamenepo palibepo chipulumutso china chilichonse. Mbusa woyenerera kapena kachisi woyenerera sakuyeneka kuphatikizana ndi chipani china chilichonse cha dziko lapansi.
mukaphatikiza ndiye kuti mwatenga kuwala ndi mdima kuphatikiza, ndezindikirani kunena kuti kuwala kukapezeka mdima umathawa. Ndiye kuti simuzagwira limodzi ntchito ndi azinzanu, ndiye kuti azinzanu azapezeka pena, inu muzapezeka pena, popeza mwasankha mdima, anzanu asankha kuwala. Ndi njira ziwiri zimenezo. Tumizani uthengawu kwa azibusa wonse a mipingo siyanasiyana, ku makachiso siyanasiyana, ma evangelist, ma prophet, ma bishop amene mukutumikira pa dziko lapansi, komanso kuphatikiza kwa ma activist wonse. Tumizani uthenga umene aumvere zimene ayamba kuchita kunena kuti akazitengera masewera ndi chiwonongeko osatiso chipulumuso, ngakhale ma voice anu amakhala anthetemya wokuti anthu akamvera nkumaona ngati mwayankhula zona, koma Mulungu mwina kuwerengera chimo pa inu mukungoyeneka kusintha. Pali zina before kuzitulusa kuti anthu ena apange manyazi, kuti anthu ena aziwike zokhuzana ndi za Mulungu, zokhuzana ndi mipingo. Ndi bwino pezani information ya kufufuza nokha kapena kupitako kukakhazika anthu pansi, inuyo mugwire ntchito imene ngati mbusa, chifukwa activist amafuna zigwira ngati ntchito ngati mbusa. So mbusa before kuyika zinthu zake pa public amafuna kuyendera kukapanga mgwirizano, kukapangisa mgwirizano kumalo kuja. Inu activist munasankhidwa kuti mukapangise mgwirizano, osati chichonse muzingo yalusa chifukwa choti ndinu activist, pamene pamakhala kuti activist wanu mukusogoza Satana osati Mulungu ayi. Mulungu akuthandizeni, Mulungu akukhululukireni. Ine Fruit McDonald Phiri ndimakunyadirani nonse amene muli ndi moyo, popeza kwa munthu amene ali ndi moyo ali ndi mwayi wakulapa, kwa munthu amene wamwalira sangalapenso ayi. Mukhale ndi chigawo chopambana, Mulungu akalola tikhalanso limodzi mu zigawo zina. Ndi zimene ndinakutengerani mu tsiku la lero. Shalom. Shalom. And shalom. Mwina ena mutakumafuna nambala yanga kuti mulankhule nane. +27 60 44 22 350. Nambala ina ndi +27 73 204 2417. Shalom.